Жарылыхатаан, халбылаан, ухаалыхатаан, тахатаатыр ухаалы ким бэһиэ, ол иһин консерв оҥорон көрүөххэ диэн буолбут. Евдокия Юрий Ивановтар балыгы кэнсиэрбэлээн сиэбиттэрэ ыраатта. Ыаллара, доҕотторо, кинилэр балыктан кэнсиэрбэлэрин амсайбыт эрэ бары. Лааппыга атыыланар шпроттан, сайраттан туох да уратыта суох дэһэллэр. Күстэҕэ бастаан ыраастыыгын, туох баар лаапчааннарын онно кутуругун быһан быраҕаҕын. Аха, уонна дэлби кырагынан кырбаталаан бараҥҥын бу стерилизуйдаммыт банкаҕа бастаан манна мин биир чайная ложка туус кутабын уонна 5-6 горох перец уонна лавровый лист. Арыыны баланча 5 столовая ложка буолуо, 5-6. Дьууруй балыктыырын ол сөбүлүүр. Биир күн балыкка Дусятын батыһыннаран илдьэ барбыт. Ол кэнниттэн күөгү быатынаан курдук бииргэ сылдьар буолбуттар. Дьоннор семьяны сылдьаллар дии, биһи барбаппытый диэн. Оттон барыахха диэн буолла, бастаан балаак улассыбыппыт быһыылаах этэ, онтон дьэ уже сөбүлээтэ, азартыйда, оттон уже бэйэбиттэр өлөрбүтүн уже ылан киирэмэтэх палатка, кирона, теплый пол, вот биирдэ даже минус 5 градуска бара сылдьыбыппыт. Камера хуруйтаран иҥин билин Подводная камералаахпыт, бартын көр олоробут. Дьэ бу курдук Ивановтар дьиэ кэргэттэрэ кыһыннары, хайыннары балыктаан ас арааһын оҥорон таһаараллар. Буспут, ыһаарыламмыт, капти гыныллыбыт, кэнсиэрбэлэммит, пирог буолбут аһы кинилэргэ амсайыахха сөп. Таптаһар сүрэхтэр өссө биир истиҥ ситимнэһэр эйгэлэрэ ырыа буолар. Ырыа улаҕаргыһа диэн төрүөххүттэн ырыаны истэн улаатаҕын. Холобура, мин ийэм Мария Иннокентьевна Софронова Күөрэгэй Мария ырыаһыт этэ. Сайын устата өҥүрүк куйаас сатыылаан турар кэрэ кэмигэр Дуся минньигэс быыппаҕынан утаҕы ханнарбыт элбэх. Бэйэ аһын амсайыаҕыҥ, төрүт сахаһын өрө тутуоҕуҥ. Дуся мип-минньигэс быыппаҕын биһи дьиэ кэргэн саха Кока-Колата диибит. Омуктар Кока-Колара хара өҥнөөх буоллаҕына, биһиэнэ үрүҥ үрүйэ. Тускулаана Горохова, Кабельянова, Герман Иванов, Саха телевидениетэ, Сунтаар.